Naimbag nga daw, kada tayo amin, tataman ka, discuss tayo about iti virgin birth ni Yeso Cristo, nga anak talaga, iso na nga birhen. Tayo tatangagon daway kat adon na iti magadan, mo, tadapay na iti manimamati, iti panakainak ni Yeso Cristo, kas birhen. Iti Old Testament palaing, iti sao ni Apo Diyos, kat halos nabanggit na ipropesiya, may papan, iti panakayanak ni Yeso Cristo, iti babae. Di Genesis chapter 3 verse 15, chapter 12 verse 1 hanggang verse 3, nagbanggit ita. For chapter 49 verse 10, or iti 2 Samuel chapter 7 verse 8 hanggang iti 16. Ang tinaglawag launay, dito yung napakabanggitan na iti Old Testament actually kat iti Isaiah chapter 7 verse 14 nga kunana. Therefore, the Lord himself will give you a sign. See, the virgin will conceive, have son, and name him Emmanuel. So, ito may ipakita nga naipropesiya, naipakamo talaga. Ni Apo Diyos, ipaay na, ni Apo Diyos, mga iti sign, nga danto ganak a babae. Agsikog to ti may sa birhen a babae. Ket aganak iti may sa lalaki, naganan to iti Manuel. Kan, iti Isaiah chapter 9, mitlaing, verse 6. For a child will be born for us, a son will be given to us, and the government will be on his shoulder. He will be named Wonderful Counselor, Mighty God, Eternal Father, Prince of Peace. Ito may pakita, nga dyan may umay to, kat anak talaga ni Apo Diyos talaga, na iso mismo, kat iso na managan iti Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Ito yung ipakita, ti kina Diyos talaga ni Yeso Cristo nga umay. May pas nga iti may sa birhen. Kat amin na kita na ipakamo natungpal iti Matthew chapter 1 verse 18 hanggang 25. Kani Yeso Cristo mismo ti nayanak, panakayanak na nga kani Mary nga naitulag kani Jose, babae ti panakabalin ti Espiritu Santo nagsikog ni Mary. Kat naganak si Limed data, naganak isuna nga isuna kat nabigbig nga kas anak ni Jose, manipod iti lineage ni David, ti Espiritu Santo mismo, tinangapisikog kanya po tiyong Yeso Cristo. Kat isalakan na ti purpose kayo dito, pas nga nito ti may salaking amnagan to iti Jesus, agsipod ta, isalakan nanto dagiti tattaw kadagiti basbasol da. So iti dito nipakamo babaeng kadagiti propeta, una pa iti Luke chapter 2 verse 4 hanggang 7, nipakamo metlaing nga naipatungpal. Ito yung naipatungpal ti panakayanak talaga ni Yeso Cristo iti birhen. Naibagak tatay, nga iti Old Testament palaing nabanggit may pan iti panakayanak ni Yeso Cristo iti birhen, nga kinapudno actually, nga talaga nga masapul pasyente iti sao ni Apo Diyos. Nampay nga masapul pasyente iti nga kinapudno kakabsat, kasi adda ti purpose na, nampay nga masapul pasyente yun. May sa purpose, ti panakayanak ni Yeso Cristo iti birhen, kanda ito yung kinapudno, nga nayanak talaga iti birhen. Kasi ado ti prove na iti sao ni Apo Diyos. Iti Matthew palaing chapter 1, kat napaneknekan iti dayta verse 18 hanggang 25, chapter 2, iti Luke chapter 2 verse 4 hanggang 7, napaneknekan talaga, kinapudno panakayanak ni Yeso Cristo. Akas mayanak iti birhen, kan iti Isaiah 7:14, Isaiah 9 verse 6, na ilan ang pakitan ti kinapudno. Kanya karot ti purpose nga panakayanak ni Yeso Cristo iti birhen. May sa purpose, tapno ipakaamo talaga ni Yeso Cristo ti Diyos. Kunan iti John chapter 1 verse 18. No one has ever seen God, the one and only Son, who is himself God, is at the Father's side. He has revealed him. So ito kunan na. The one and only Son ni Jesus Christ, who is himself God, isunaket Diyos, nga adda talaga kani Apo Diyos, iti side ni Apo Diyos, Father's side, isunat ti mga revealed, mga ipakaam mo kani Apo Diyos. Nagsaya at da ito actually, nga iti saan nga kahit itaw naramid ni Apo Diyos, tapno maipakaam mo, maipakita, sino talaga ni Apo Diyos, kanang tatao, kanyate o tatao, o reno saan tayo man nakita, ngayon in revealed
ni Apo Diyos, impakaamo na ti ka na sa asino na babaen kani Apo tayo nga Heso Kristo. May kadwa, iti dahito itap no isilpo na tinaputed a relasyon ti Diyos ken ti tao. Siyempre, di nagbasol da Adan kani Eva, may tibasol dito ilubong. Kat naputed da itang saan nga tinumpal da Adan da ita, hangga po na nga naputed da itang relasyon nga datayo ti Adan tayo ti kinalinteg panakamo about kani Apo Diyos ken righteousness na ikat da ita. Kapo na nga insubli ni Heso Kristo, iso na mismo, ni Apo Diyos mismo na ngaramit tiwagas, babaeng ti birhen a babae. Ket tapno kasta mabalin na, nga agapot awang baso na, mabalin na nga dagiti managbasol ta tao, ket may subli da ni Apo Diyos. Iti 1 Timothy chapter 2 verse 5. There is one God, and one mediator between God and humanity, the man Christ Jesus. Iti daytoy may pakita, Diyos ni Heso Kristo iti John chapter 1 verse 18. Iti 1 Timothy chapter 2 verse 5 ni Heso Kristo ket tao. Isuna ket Diyos ni Heso Kristo, tao met laing isuna. Tapno iti kasta ma-immediate na between God kani iti tao nga mabalin nga ag-communicate, may subli dayta nga naputi nga relasyon. Nagsaya at unay, tanti may sala intermediator, mediate kanya ti kani Apo Diyos ni Heso Kristo sunalaing. May sapay tapno isalakan na tayo at talaga nga tattao ti Hebrew chapter 2 verse 14 inggan iti 16. Now, since the children have flesh and blood in common, Jesus also shared in this, so that through his death he might destroy the one holding the power of death, that is the devil. So di panangatay ni Heso Kristo, panangabak na iti power ti death, the power ni Satanas, and free those who were held in slavery and their lives be the fear of death. For it is clear that he does not reach out to help angels, but to help Abraham's offspring. So, ito na ito may pakita, inabak ni Heso Kristo talaga ti death, panakatay, panakaisina kanya na, tapno maisalakan tayo. Dito purpose na, no, ang payang masapong nga, virgin talaga, awan ti basol ni Heso Kristo kasi nagapo iti lineage ni David nga makunaman, ngem nausar ti virgin, ti Holy Spirit mismo nang pisikog kanaputi nga Heso Kristo, idinipas nga isuna, awan ti basol na, taawan iti power ti babae nga mga pasa iti basol, no dikat ijay lalaki talaga. So nagapo ka ni apote yung ni apote yung Heso Kristo, kat tingin na Diyos na, kat ni Apo Diyos, ti kinatao na, kat nagapo ka ni Mary, iti nga ron, kamailan na talaga mga isalakan, ta awan ken kwa na ti basol. May sapay, subutan na, natayo a pinarswa na metlang, same parehas iti Romans chapter 8, verse 19 hanggang 23. For the creation eagerly waits with anticipation for God's Son to be revealed. For the creation was subjected to futility or panakadadael, not willingly, but because of him who subjected it, in the hope that the creation itself will also be set free from the bondage to decay into the glorious freedom of God's children. For he know that the whole creation has been groaning together with labor pains until now. Not only that, but we ourselves who have the Spirit as the first fruits, we also groan with ourselves, eagerly waiting for adoption and redemption of our body. So, iti daytoy, or bodies. Iti daytoy na ipakita, launay, nga sinubot niya sa Kristo, alain na talaga ti sa nga paraswaan, nga datayo nga tattao, nga agbaling nga nalinteg, i-free datayo, i-Jesus, panang sakop ti basol. Gapo talaga iti panakayanak ni Heso Kristo. Akas, iti panakayanak na iti birhen. Napatig unay dito a doktrina panakayanak ni Heso Kristo iti birhen a babae. Tapno mo tayo nga amin nga nay anak a tao ket adda basol na. Adipenda tayo amin ti basol. Ti laing solusyon ket ti awang basol na ni Heso Kristo nga nay anak ti birhen. Ket babaen iti birhen a babae panakayanak na.
na babaeng ka ni Mary, ket napasamak di ay, nalawag iti sa uni Apo Diyos, asaan mismo nga ni Jose, ti ama ni Hesus Kristo, di ket ti Holy Spirit, itatay. Ti nangipisikog ka ni Mary, tapno may anak, talaga, ni Hesus Kristo, managan nga kas Emmanuel, anda ka datoy ti Diyos. Adabason man ka ni Mary, awan ti kabalan na, mga ipasa, di basol, kasapulam lang ti Mary, ti mga isalakan. Actually, siyempre ni Hesus Kristo, ti aman, ni tinampisigog kanya na, ni ti Holy Spirit, awan ti basol, kenkwana. Kan may pakita, basta puto ti lalaki, tayo ti Romans chapter 5 verse 12, anak ti lalaki, adan ti basol, tabawain iti may sa tao ni adan, ti bang pasalang ti basol. Ni Apo Diyos, ti ama ni Hesus Kristo, ngarod, adan iti galad isuna, kas Diyos, adaken kwa na, Diyos isuna, kat nalawag ang nagbalin a tao ni Hesus Kristo, kuna na iti John chapter 1, verse 18, the one and only Son, who himself God, is at the Father's side. He has revealed him. Nagbalin a tao ni Hesus Kristo, tapno iti kas talaeng mga isalakan ng kalatayo, adan iti galad na akas tao, iti verse 14, nagbalin talaga tao. So, ni Hesus Kristo, pudno a Diyos, isuna, tempod na tao, tapno, iti purpose na, actually, purpose, ti panakayanak na, iti birhen, babae, number 1, tatay, ako na tayo, tapno, ipakaamo na ti Diyos, tapno, isilpo na, tinaputed, relasyon tayo, iti relasyon ti Diyos, iti tao, tapno, isalakan na tayo, tao, may kaupat, tapno, subutin na, tatayo, pinarswana, o nagsubli na tayo iti kinalinteg, at talaga. Agyaman tayo iti Diyos. Talaga, tanakaskas daw, tiwagas na. Nga maadda ka datayo, ti panakaisalakan, ti panakainak, ti mga salakan, nga plus nga awambason na, ni Hesus Kristo. Tapno, yung kabailan na tayo talaga, nga isalakan. Tapno, manipod iti basol, manipod iti patay, at inted na kanya ito iti pamati, mamati tayo iti kinapudno laeng, kat agbiag tayo iti kinapudno laeng, babaen kanya po tayo nga Hesus Kristo. Ti virgin birth ni Hesus Kristo, pudpudno, isurot paneknekan, isurot kan paneknekan, ti sa uni Apo Diyos, da ito'y akin na pudno.